Olete kindlasti mõnikord naeru kätte surnud, eks? Olete olukorras, kus te ei suuda naeru tagasi hoida ja naerate ja naerate ja naerate ja naerate, kuni surete sõnase otses mõttes naeru kätte ära. Sellist asja tuli ette 20. sajandi alguses Paapua Uus-Guineas, kus põliselanikud surid naeruvärinate kätte ära. Hiljem avastati, et sealsel rahvale oli huvitav matuse komme, kus kadunike keedeti ära ning söödi ära. Neil, kes sõid ära kadunukese aju, kujunes välja närvihaigus kuru ehk naertõbi. Mis seda jubedat haigus põhjustas? Sellest arusaamiseks tuleb esmalt uurida valkude ehitust. Kõigepealt. Tuletame meelde, et valgud ehk proteiinid on üks neljast biomolekulite liigist. Valgud on polümeerid. Polümeer tähendab, et üks suur molekul koosneb paljudest korduvatest väikestest rühmadest. Võime ette kujutada nii, et lahti arutatud valk on nagu pärlikee, kus iga pärl ongi korduv osakeste rühm. Ja selliseid rühmi või pärle, millest valgud koosnevad, nimetatakse aminohapeteks. Aminohapeid võib ühes valgus olla väga erinev kogus, alates paari sajas kuni paari tuhandeni. Aminohapeid on olulised sel lihtsal põhjusel, et neist moodustavad valgud. Ja seda, miks valgud on olulised, õppisime alles eelmises videos. Nii siis, kus me seda head aminohappe kraami saame? Mõned aminohapped on asendamatud, neid on 9 tükki, mõned on osalised asendamatud, neid on 6 ja osad on asendatavad. Selliseid on 5. Ja asi ongi täpselt nii lihtne, nagu nimetus ütleb. Asendatavad aminohapped on need, mida organism suudab ise piisavas koguses sünteesida. 9 asendamatud aminohapped kutsutakse asendamatudeks, sest meie organism ei suuda neid ise toota. Ehk peame saama need aminohapped toidust. Asendamatuid inimesi ei ole olemas, aga asendamatuid aminohappeid on küll olemas. Aga siis on 6 osaliselt asendamatud aminohapped. Neid kutsutakse nii, sest meie keha küll toodab neid aminohappeid, aga mitte piisavas koguses. Ehk lühiajaliselt saame ise päris hästi hakkama, aga mingi hetkel peame toidus neid juurde saama. Tavaliselt tekib asendamatute ja osaliselt asendamatute aminohapete puudusega probleeme inimestel, kes järgivad spetsiifilisi dieete. Ja nüüd mõni karjub kindlasti. Ahaa! Veganid! Need on nii lollid! Rahu, rahu! Jah, taimse dieedi juures tuleb arvestada asendamatute ja osaliselt asendamatute aminohapetega. Ja ka sellega, et organismil võib olla taimset valku mitu korda raskem omastada kui loomset valku. Aga kui soovid sellist dieeti järgida, siis see on täiesti okei. Lihtsalt jälgi, et saaksid toidust vajalikud aminohapped kätte. Muidu võib pikas perspektiivis tekkida aminohapete defitsiit. Siis ei saa valgud organismis korrektselt moodustada ja oma ülesandeid täita. Ja see on juba väga jama lugu. Aga kuidas siis valgud siis korrektselt moodustuvad? Alustame aminohappe struktuurist. Nagu biomolekule omane, siis keskne element on süsinik, mille külge on kinnitunud aminorühm, karboksüülrühm, üks üksik vesinik ja kõrval ahel. Kõigil aminohappetel on aminorühm ja karboksüülrühm samad. Erinevus tuleb sisse kõrval aheletega. Erinevad aminohapped on kokku 20 tükki. See ongi seepärast, et kõrval ahelaid on 20 erinevad. Aga nüüd, kui me oleme tutvunud aminohappetega, tuleme tagasi selle juurde, et aminohappetest moodustub kui justkui pärlikee, mida me nimetame valguks. Mis seda keet üldse koos hoiab? Selleks on peptiidside,
Kui kahe aminohappe vahel sünteesitakse peptiidside, siis ühe aminohappe karboksüülrühmas võetakse ära hüdroksüülrühm ja teise aminohappe aminorühmas võetakse ära vesinik ning pannakse need omavahel kokku. Ja tulemuseks, voila! Vesi lendab välja nagu Kalevipoja kivivise. Aga nagu me teame, et keegi ei taha siinses maailmas eriti üksi olla. Ja nüüd juhtubki, et karboksüülrühma süsinik ja aminorühma lämmastik sirutad üksteise poole käed ja vopa! Meil tekib peptiidside. Ja nii ongi aminohapped seotud valkudeks. Valke on väga palju erinevad. Ühes ainsas keharakus võib erinevaid valke olla 500 000. Kõigil neil on erinevad ülesanded. Samas valkude moodustamiseks kasutatavaid aminohappeid on kõigest 20 erinevat. Kuidas saab siis olla nii palju erinevaid valke? Kõigepealt, kui selles nii-öelda pärlikees ehk valgumolekulis on kaks aminohappet oma kohad vahetunud, siis see on juba täiesti uus valk ja tal võib olla teistsugune ülesanne. Sama juhtub, kui üks aminohapp ära võtta või juurde panna. Niimoodi on võimalik nende 20 aminohappe põhjal luua tohutu hulga kombinatsioone ja seal tulevadki kõik need miljonid valgud. Niisiis, seda, mis ülesannet valk täitma peab, võib määrata aminohapete järjestus. Aga lisaks aminohapete järjestusele on oluline ka valgu ehitus. Valgu ehituses eristakse 4 järku struktuure. Esimene neist ehk primaarstruktuur ongi see kaelakee ehk aminohappeline järjestus. Teine ehk sekundaarstruktuur tekib, kui molekulite osade vahel moodustuvad vesiniksidemed. Vesiniksidemete tõttu toimub molekulite sees kas molekuli keerdumine ehk tekib eeliks või voltumine ehk tekivad murtud lehed. Ja näiteks ämblikuniit on teist järku struktuuriga. Kolmas järk ehk tertsiaarstruktuur tekib, kui vesiniksidemetele lisanduvad veel erinevad tüüpi sidemed. Seal võib ette tulla nii hüdrofoobseid kui ka hüdrofiilseid interaktsioone, disulfiidsidemeid ja ioonilisi sidemeid. Ühesõnaga, tekib palju erinevaid sidemeid, mis tõttu saab valgu molekul 3-mõõtmelise kuju. Ja näiteks lihasvalgud ongi 3. järku struktuuriga. Kõrgem 4. järk ehk kvaternaarstruktuur tähendab seda, et omavahel liituvad mitu 3. järku valgu molekuli. Näitena võib tuua hemoglobiini, mis koosneb 4 omavahel liitunud polüpeptiidist. Niisiis. Lisaks aminohapete järjestusele määrab valgu ülesande ka see, millist järku struktuur tal on. Kui valgud võivad moodustada keerukamaid ehk kõrgemat järku struktuure, siis see protsess võib käia ka teistpidi. Näiteks kuumutamisel või tehnilisel töötlemisel võib kõrgem järk laguneda madalamaks järguks. Ja selle käigus muutuvad ka valgu omadused. Seda kutsutakse valkude denaturatsiooniks. Kõige lihtsam näide siin kohal on muna. Kui munavalget praadida või keeta, siis kaob munavalge valgu kõrgemat järku struktuur. Valk muutub vedelast tahkeks. Ehk siis näete, kui valgu struktuur muutus, muutsid ka tema omadused. Keedetud või praetud munavalged enam tagasi vedelaks teha ei saa. Kuid on valke, mille puhul on võimalik kõrgem järk ja funktsioon taastada. Sellis protsessi nimetakse valkude renaturatsiooniks. Päris palju valke hoitakse meie organismis nii-öelda tagavaraks ehk inaktiivses olekus. Kui on vaja, siis on valk kohe olemas ning saab struktuuri muutusega kiirelt aktiveerida. Tuleme nüüd tagasi meie video alguses olnud naarutõve juurde.
Huvitavaks teeb selle loo see, et tegemist pole mingi viirus või bakteri haigusega. Haigus oli hoopis seotud valkude struktuuri muundumisega. Asi oli selles, et ära söödud kadunakesel oli ajurakkudes tekinud nii-öelda zombivalgud, ehk tõvestavad prionvalgud. Need olid normaalsed valgud, mille struktuur oli muundunud ja nad ei täitnud enam oma ülesandeid. Kuna need valgud asusid juhtumisi närvirakkudes, siis tulemuseks oli ajukahjustus ja nad olid võimelised muundama ka teisi valgumolekule. Ja kui nüüd naised ja lapsed siit sellist zombistunud närvirakkudega aju, siis need zombivalgud muundasid ka nende aju normaalsete valkude struktuuri. Ja nad haigestusid naerutõppe. Ehk siis, valkude struktuur on oluline. Kui valgustruktuur läheb paigast ära, võib väga hullusti minna. Aga mida me siin õppisime? Esiteks, valgud on polümeerid, mis koosnevad aminohappetest. Teiseks, aminohappeid on kolme liiki: asendamatud, osaliselt asendamatud ja asendatavad. Kolmandaks, valgumolekulis on aminohappete vahel tugev peptiidside, mille lagundamiseks läheb vaja väga palju energiat. Neljandaks, valgu ülesande määrab tema struktuur, mis järjestus on omavahel aminohapped ja mis kuju valgumolekulid võtavad. Eristakse nelja järku struktuuri. Viiendaks, valgu denaturatsioon tähendab kõrgema järgu lagunemist ja renaturatsioon tähendab kõrgema järgu taastamist. Aitäh vaatamast! Kui sulle see video meeldis ja tahad selliselt rohkem näha, siis vajuta telli, otsi videopsi üles Facebookis ja Instagramis ja räägi, mis kindlasti oma sõpradele, sugulastele, tuttavatele. Anna meile kindlasti kommentaarides teada, kui video tekitas küsimusi või mõtteid. Ole mõnus ja elame veel!